Yes, yeay! Bye bye. Hai, hari ini kita bakal bikin perahu. Balapan perahu. Yap, balapan. Buat kereta. Kok kereta sih? Perahu kertas maksudnya. Jadi semoga ini enggak. Oke, bye. Balapan di balong. Sungai. Di sungai. Ada di bagian. Mana sih perahunya? Perahu kertas. Sama ngecit. Pakai cit. Lagi di balong. Lagi pada ngumpul. Oh, ada bebek lagi berenang. Si bebek karena kepanasan. Sini dari sebelah sini. Wow, awas, coba. Hati-hati loh. Dede mah sebelah sini aja. Dede mah di sini, di sini aja. Oke, Dede simpan Dede. Dede simpan. Simpan. Yes, yeay. Gimana, Dek? Bye bye. Yung sana lari. Aduh, susah. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Sini yuk. Tadi Hilda keren deh. Ini nonton terus. Oh ya? Perahunya? Pas, perfect. Ya udah, kita bakal bikin lagi deh. Wah, udah masuk. Enggak usah, kertasnya enggak ada kali. Ntar dulu, Bunda loncat dulu ya. 1, 2, 3. Oke. Sok. Iya. Iya. Aku mau perfect aja. Tunggu jalan sampai perfect berapa. Ya lupa ambil dulu kertasnya. Udah atuh. Mau lagi? Udah atuh. Oke, semuanya ngantri. Sama. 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 S